Ehk treeningtegevuse organiseerimine. Mida on üldse vaja, et treeningtegevust organiseerida? Kõigepealt loomulikult mingi eelteadmine spordialast, spordiala harrastamise kogemus, teadmine treeninggruppide organiseerimise osas, klubi töö korraldamine ja nii edasi. See on oluline, et teil klubis on palju inimesi, kelle te siis oma ülesandeid jagate. Klubis võib olla nii treenereid, kohtunike, klubi juhataja, sportlasi. Klubi võib olla selline, kus on mitu spordiala või siis on konkreetselt spetsialiseerinud ühele spordialale. Et üles ehitada õppetreening protsessi, siis meil on kõigepealt vaja kujundada motivatsioon meie õpilastes. Ehk kõige olulisem võib-olla ongi see motivatsiooni kujundamine. Kui teile tulevad uued õpilased treeni, reeglina alustavad sügisel uues treeninggrupis, siis esmalt on vaja neil kujundada motivatsioon peale esimest treeningut sinna treeningutele tagasi tulla. Mõned võivad olla väga suured entusiastid, väga suure motivatsiooniga, aga võib-olla ka sellised, kes on talendikad, aga teil ei ole motivatsiooni käia. Võib-olla nad tahavad saada rohkem tähelepanu, võib-olla nad tahavad kohe võistelda. Erinevad põhjuseid on. Vot mina ise puutusin sellega kokku siis, kui ma hakkasin koolis kehalist kasvatust õpetama. Enne seda ma olin läbi viinud ainult treeningutunde sportlastele ja minu jaoks tundus üpris loomulik, et iga üks tuleb kohale ja teeb trenni ja mida tugevamini trenni teed, seda tugevamaks sa saad ja seda paremaks sportlaseks sa saad. Kooli minnes ma sain aru, et mitte kõik ei taha üldse spordiga tegeleda ja leiavad igasuguseid põhjuseid, et vabandada, et tunnis mitte osaleda. Ja sport on paraku selline koht, kus ütleme eriti noortel murdeealistel on palju erinevaid psühholoogilisi põhjusi. Mõned ei taha osaleda sellepärast, et nad on teistest väiksemad oma vanusegrupis, on teistest nõrgemad füüsiliselt, ei ole sõpru või siis tekib nendes tundides kiusamist. Pahasti ütlemisi, füüsilist kiusamist, mõnele ei meeldi füüsiline kontakt ja nii edasi. See siis kehalise kasvatuse puhul. Meil on vaja leida motivatsiooni. Iga inimest motiveerib mingi asi. Erinevad asjad motiveerivad inimesi. Näiteks füüsilise aktiivsuse tegelemise juures inimesi motiveerib oma sportlik vorm, oma tervis. Et see on eelkõige. See tõttu te võite ka moodustada erinevaid gruppe, mis on vastavalt nende teie klientide motivatsiooni tasemele. Tervisespordigruppid, kus inimestel ei olegi, ütleme mingisuguseid füüsilisi või võistluslike eesmärke saavutada, aga tahavad lihtsalt arendada oma tervist, õppida uut spordiala. Teised tulevad sellepärast, et nende sõbrad tulevad sinna. Ehk on selline sotsiaalne aspekt. Motivatsiooni tekitab see, et näha sõpru mind teatud kohas. No, praegu on see eriti mõnus, sellepärast kõik kohvikud on kinni. Õnneks spordisaalid nüüd mingil määral on lahti ja noortel on vaja oma vanustega läbida, suhelda, leida otse kontakt. Sotsiaalne aspekt on siin väga oluline. Näiteks minu isaga alustas Tartus 44. Kutsekoolis boksi treeningutega suures korvpallisaalis, siis no meie tänaval oli üks 10 poissi vanuses, ütleme 10 kuni 18. Ja kõik läksid sinna boksi treeni. No, sealt tuli nii mõnigi Eesti medalivõitja ja tänapäeval praktiliselt mina ainukesena olen jäänud sellest tänava poistest nagu ütleme boksi juurde, aga need, kes seal treenis osalised tänapäeval osalevad, on sponsoritena võistlustel, toetavad ja nii edasi. Et oluline on kaasata inimesi spordialaga. Ja teie kui treenerid olete nõnda öelda müügimehed, müügi inimesed. Te peate müüma selle treeningu neile maha.
Aga selleks, et seda treeningut maha müüa, te peate teadma, et mis need inimesi huvitab. Teisi huvitab see võistlemine, lihtsalt võistlemine, aga teistel on kõrgemad soovid, eks ole. On kindel eesmärk saavutada Eesti meistri tiitel või mingi kõrgem tiitel. See tähendab seda, et kui alguses on teil ütleme noorte spordigrupp, sealt kooruvad välja võistlusportlased ja sellest võistlusportgrupist teil koorub välja võibolla tippsportlased. Ütleme nii, et boks on ka selline ala, kus psühholoogia paneb päris palju paika. See võid küll olla, ütleme, rahvuslikul tasemel või oma saalis hea tegi, aga kui sa võistele lähed ja võistele läbi põled, siis ütleme, see spordikarjäär võibolla väga pikaks ei kujune. Nüüd sportlaste puhul oluline ongi see, et kui hea sideme nad treeneriga saavutavad või erinevate treeneritega. Ja siit tuleme ka treeneri juurde, et treeneri jaoks on oluline osata suhelda, kuulata oma õpilasi ja olla hea psühholoog. Te peate aru saama, mis neid inimesi motiveerib. Vahest on ja boks on üldiselt selline ala, kus ei osale väga rikkad inimesed. Tulevad väga erinevast sotsiaalsest keskkonnast. Sellised, kellel ei ole vanemaid, kellel puudub teine vanem, kes soovivad näha treeneris rohkem enda kasvatajat ja saada sellist vaimset tuge. Ja on sellised, kes tahavad tegelikult ütleme leida uusi sotsiaalseid suhteid. Nii et teie treener ülesanne on tegelikult selle psühholoogia osas väga suur. Ja kui me läheme edasi võistlusspordi juurde, siis see psühholoogia osakaal tegelikult kasvab väga palju. Loomulikult peate te tundma inimese organismi, aga täpselt samamoodi, nagu te teate, kui mitu sõrme inimesel on ja kus paiknevad tema lihased ja luud ja nii edasi, siis on teil ka vaja teada, et mis inimese peas sees toimub. Enne võistlust, enne treeningute tulekut, mis ta arvab treeningutest, millised on tema motivatsioonid. Eesmärgid võivad olla sportlastel erinevad. Teine on väga tugeva psühholoogiaga, võitleja tüüpi. Ta võibolla ei pruugi omada väga head tehnilist ja taktikalist ettevalmistust, aga siiski on ta tänu sellele, et ta treenib rohkem, ta treenib tugevamini, võib ta saavutada edu natuke kiiremini teistest. Teine sportlane võib olla väga hea tehnilise ettevalmistusega, kaval taktikaliselt, aga jällegi ei viitsi treeni teha või on ütleme, vastupidavus väga nõrk. Siis jah, ütleme, see sportlane võib noorteklassis võib veel kuskile jõuda, aga noh, tipu ta ei jõua enne, kui ta arendab neid füüsilisi omadusi. Et treeneri eesmärk on korraldada kompleksne ülesehitatud treening, kus ta arendab nii füüsilisi vaimseid kui tehnilisi omadusi. Ehk konkreetse treening ülesannete püstitamine ja teadvustamine lähtub sellest, milline on teie treenitavad. Tihti peale näeme selliseid gruppe ja need on gruppitreeningutes väga levinud asjad, et kõik teevad ühte moodi. Ei ole ütleme sest individuaalsed aspekte. Ja gruppitreeningute puhul ongi ühised treeningud, on treeneri, mis toimuvad treeneri juhtimise, treener annab ülesande, juhendab ja kõik teevad ühte moodi. Siis kui see treeninggrupp läheb väiksemaks, läheme kõrgema spetsialiseerumise astmele, siis on üpris loomulik, et treener pöörab juba rohkem individuaalselt tähelepanu. Võtab lapadel, annab rohkem tagasisidet, kuna ta õpilaste grupp on väiksem. Ja tiptasemel sportlaste grupil, seal on tihti peale abis juba ka abitreener, teised spetsialistid ja treeneril peab olema juba väga tihe ja hea side selle sportlasega. Mitte ainult teadma tema füüsilisi ja vaimseid ja tehnilise aspekte, vaid teadma üle üldist elukorraldust, mis võivad mõjutada selle sportlase resultaati.
Ehk sellise tunnetusliku tegevuse organiseerimine on see, et treener tihti peale peab lihtsalt tunnetama asju, et kui sportlasel on halb tuju, siis ta märkab seda ja küsib põhjused ja saab selle sportlasele abiks olla. Et see tunnetuslikkuse printsiip, tunnetusliku tegevuse organiseerimine on oluline treeneri seisukohalt, et treener saab seda infot, aga täpselt samamoodi ka sportlase osalt. Et sportlane õpib tunnetama erinevaid asju, mis treeningu käigus toimuvad. No mis need erinevad asjad on siis, mis treeningu käigus toimuvad? Näiteks tunnetab, et peale 100 käte kõverduse tegemist rinnalihased jäävad valusaks. Et läbi selle kogemuse me õpime ja omandame uusi teadmisi ja uusi asju. Või et kui sa lööd vasakut otse lööki niimoodi, et sul parem käsi lõuga ei kaitse, siis vastane kohtamislöögi puhul tabab sind lõuga ja siis on ai. Et uute teadmiste ja kogemuste omandamine on oluline, et sportlane on võimeline ise teadustama ja vastu võtma uusi asju. Tunnetuse lõpule viimine ja teadmiste kinnistamine toimub läbi pikaajalise treeningu. Ehk võimalikult palju kordusi tehes sportlane näiteks tunnetab, kuidas vasaku otse löögi löömisel keha raskus liigub ees jalale ja liigub tagasi parema või taga oleva jala peale. See on väga oluline, et tunnetatakse ka, ütleme, juba lihastikku. Tekib selline lihastunnetus. Ja läbi selle tekib ka kinnistumine. Mida rohkem sportlane oma keha valitseb ja oma keha tunnetab, seda paremini ta kinnistab need liigutused õigesti. Tihti peale me näeme, et ma näitan mingi liigutuse ette ja üks sportlane juba teeb selle ideaalselt järgi, aga teine teeb, ei saa aru, kuidas see toimub. See eelkõige toimub läbi selle sportlase enda võimete arendamise. See, et sa karjud sportlase peale või mõtled, et ta loll, see ei aita. Meil oli Narvas üks väga hea boksitreener, Juri Moskaljov. Tal oli väga mitmeid, kuskil 10 kandis Euroopa ja maailma noorte meistrivõistluste medaleid. Ta kasutas oma treeningutes väga palju võimlemisharjutusi. Kukerpallid, kätelseisud, peapealseisud, tiritammed, hundirattad, nii edasi. Läbi selle tekkis sportlastel väga hea kehatunnetus. Ja läbi selle omandasid nad uusi asju palju paremini. Mitte see, et te räägite selgemini, te selgitate selgemini, te näitate paremini, ei vii sportlasi tihti peale õppimiseni, vaid õppimiseni viib see, et sportlased ise tajuvad seda liigutusmustrit, milline see olema peab. Ma rääksin, et üks Eesti tuntumaid ja viimase aja võibolla tugevamaid sportlasi on olnud Ainar Karson. Ja Ainar on olnud kickboksija, Ainar on teinud maadlust, Ainar mängib kõvasti jalgpalli ja on olnud ka väga hea boksija. Ma olen Ainari, ma võin temast rääkida, sest ma tean, ma olen temaga väga palju tegelenud. Tegime lihas tasakaalu kaardistamise, käisime füsioterapeuti juures ja seal selgus nii mõningaidki asju, mida me hakkasime, et tehnikat paremaks muuta, löögi tugevust arendada, löögi täpsust arendada, käisime läbi erinevad füsioloogilised toimingud. Tegime nõnda öelda füsioterapeut. No teate näiteks, üks minu kursavend on kergejõustiku treener. Ta on olnud nii kanteri treener, siis selle kirdi treener ja nüüd on ka Kaia Kanepi juures. Tema oskus eelkõige on leida neid tunnetuslikke printsiipe. Ta teab, millised lihased, millises faasis aktiveeruvad, et sellele pallile näiteks võimalikult kiire suund anda, võimalikult täpselt seda lüüa.
sportlane tunnetab seda läbi oma liigutuste. Aga selleks on vaja neid lihaseid ja neid süsteeme arendada. No see on kõrgemal tasemel. Nii, ehk tunnetuse lõpule viimine ja teadmiste kinnistamine toimub siis läbi sportlase tunnetusliku printsiibi. Teadmiste, vilumuste ja oskuste kasutamine on samuti väga oluline. Kui me oleme õppinud mingid teatud löögid ja kaitsed selgeks, siis me peame oskama neid ka matsi käigus võistlustel kasutada. Uuringute tulemusena vilumus on üks väga oluline aspekt boksijatel. Mida rohkem on sportlane kogenud, mida rohkem on tal võistlusmatse, seda paremad on ta reeglina tulemused. Mida parem on võiduprotsent, seda parem boksija reeglina on. Noorte tegevuste tulemuste kontrollimine toimub meil läbi erinevate võistluste, võistlusmomentide, aga ka läbi erinevate testide. Me võime teha painduvuse teiste, me võime teha kiiruse, jõu, koordinatsiooni teiste ja need on olulised, mis annavad treenerile väga head informatsiooni, millised on selle sportlase võimed. Nii, tot, üritan nüüd saada chati lahti. Nii. Andres liitus meiega. Nii, ma korraks. Ja Indrek Tustit, ja. Indrek Tustit on selle selle füsioterapeudi nimi. Aga ka, noh, ma võin öelda, et üks teine kursavend mul, Lauri Rannamaa, oli suusakoondise massöör pikka aega, ütleme, kui olid Verbalud ja Maed ja teised. Et väga oluline oli temal ka see juures anda sportlasele lihastele tagasi, et kui mingi lihas on valus, siis ta rääkis läbi, et kuidas see lihas töötab ja miks ta valusaks jääb nii edasi. Nii. Tustitiga me alustasime ka koostööd siis kui Carsonid veel valmistusid olümpiakvalifikatsiooniks ja saime päris häid asju seal ja oleks läinud see koostöö toimima, aga siis tuli paar tegelast vahele, kes arvasid, et on paremaid tegijaid ja keerasid asja natuke untsu. Aga jah, ütleme, see on kõrgemal tasemel, aga ütleme, madalamal tasemel teie kui treeneritel tekib treeneri silm, treeneri tunnetus, et sellepärast on teil oluline neid asju õppida ja see tuleb läbi kogemuse. Noorte tegevuste tulemuste kontrollimine on üks asi, mida te saate teha, läbi mille te saate mingi konkreetse tagaside. Teine on treeneri silm, treener näeb mingi tegevuse põhjal, et sportlane õpib või siis ta ei õpi. Et luua sportlasele üldse sellised treeningtingimused ja võimalused spordiga tegelemiseks on väga oluline, et me loome sportlasele turvalise treeningukeskkonna. Teie kui boksitreeneri eelkõige esimene ülesanne, kuna tegemist on võitlusspordi alaga, kus võivad olla vigastused väga suured ja väga fataalsed, siis luua eelkõige turvalised treeningutingimused. See tähendab seda, et kõigepealt meie spordi inventar ja see saali sisu peab olema hästi kaetud, pehmendusega pehmendatud põrand või laudispõrand, mis ei ole libe, võib olla kaetud ka ütlen PVC-ga, aga siis see PVC ei tohi olla libe. Eriti kui sinna peale satub vett või higi, siis lähevad need põrandud libedaks ja sportlased võivad üksteist vigastada. Teine on muidugi oluline asi on ka ruum, et seal sportlastel oleks piisavalt palju ruumi, et nad oma vahel kokku ei põrkaks. Näiteks kui panna kaks paari boksi ringi boksima, siis tihti peale peavad nad vaatama, et need paarid oma vahel kokku ei põrkuks. See ei ole
ei ole kõige parem variant. Puhta sparringu puhul ainult üks paar ringi. Kui on tehnilist taktikaliste ülesannete lahendamine, mida võite teha näiteks nööridest ära minekuid või ringi nurka surumiseks või nurgast ära tulekuks, seal võite juba jah kasutada, ütleme, teatud seda boksi ringi osa. Aga oluline on jälgida, et see oleks turvaliselt tehtud. Matid, mille peal teha harjutusi, füüsilisi harjutusi, et ei peaks ütlema, no, tegema nii nagu kohe nukkide peal, põranda peal kätte kõverdusi. Reeglina viib see ikkagi nukkid ülekoormuse juurde ja tekivad igasugused pehme sidekoe vigastused. Nii et enne on kõigepealt mõistlik teha mattide peal ja siis minna natukene. Kui käed on juba tugevamaks muutunud, siis võib põranda peal teha. Ja ka kukkarpallid, tirelid, nagu ma ütlesin, väga olulised sportlase lihastunnetuse arendamiseks ja tasakaalu arendamiseks. See oluline on, et kõigepealt ikkagi mati peal teha. Väga paljud ei oska tänapäeval tireleid teha. Ütleme nii, et mida rohkem istutakse arvutis ja tegeletakse nutiseadmetega, seda halvemaks muutuvad keha valitsemise oskused. Sest istudes need ei arene kohe kuidagi. Nüüd reeglina on hea, kui on olemas statsionaarne boksiring selles saalis, et ei peaks iga kord hakkama seda ringi paigaldama või ei peaks mõtlema, kuidas boksi spetsiaalseid harjutusi teha. Ehk need võib olla siis poodiumil, mis on ideaalne variant, siis võib ka näiteks võistlusi läbi viia selles saalis. Poodiumit igas saalis ei ole võimalik panna, on põrandaringe, ehk need on siis lihtsamini paigaldatavad. Ja on ka sellised nagu paigaldatavad köied, näiteks Tartus meil ei olnud üheski boksisaalis ringi, siis tõmbasime lihtsalt, mul olid köied, tõmmat seina külge ja siis pingutasime need köied, lihtsalt tõmbasime köied laiali ja saime nõnda ütleme sellise modifitseeritud kerge boksi ringi teha. Sellepärast, et ka see arendab meie tunnetuslikku jälle. Kui me mõtleme taktikalist poolt, siis sa pead tunnetama, kust lähevad ringi nöörid, kuidas sa saad vastast nööridesse ajada ja nii edasi. Täpselt sama nagu kui sa ütleme, mängid korvpalli väljakul või mängid lihtsalt tänava peal, see on suur vahe. Siis boksi inventar, ehk boksikotid, soovituslik on, et on erineva raskusega kotte. On kergeid, seal 20 kilosid kotte ja on raskeid kotte, 45 kilosid kotte. Teil on ka erinevaid harjutajaid, on naisterahvaid, on vanemaid inimesi, on lapsi, kes raske boksikoti peal võivad lihtsalt oma käe ära lüüa. Või mõjutab see boksi löögi struktuuri nii palju. Boksikott peab natukene eest ära liikuma, kui me boksikotti avame, mitte palju. Aga niimoodi, et see löök läheb 2-3 sentimeetrit selle boksikotti sisse. Boksikott ei tohi hakata kõikuma. Aga just see tabavusmoment, et tabavus oleks terav ja võimalikult täpne, õigesti ajastatud õige distantsi peal. Raskid boksikotti reeglina kasutatakse lähivõitluse ja löögi tugevuse arendamiseks. Siis on erineva pikkusega boksikotte. No, näiteks taiboksis ja kickboksis kasutatakse pikemaid boksikotte, mille raskuskese on allpool, et sooritada lõukikke ja boksikotti liiguks nii palju. Aga siis on ka lühikesemaid kõrgemail olevaid boksikotte, mis on head ütleme, upperite löömiseks ja kehasse löökide löömise jaoks, kus saab selle aluspinna peale, eriti kui ta on kaarduspinnaga, siis lüüa vastavaid lööke. Ja erinevad kujundid siis on just selline pirnikujuline või reeglina on nad sellised torukujulised, aga võib ka boksikotti panna pikuti, eks ole, niimoodi, et boksikott on rohkem horisontaalselt, kus on hea treenida jällegi altlööke. Pirnpallid,
Niin pneumaattiset pirnpallit on oluliset jällegi, että me arendamme kättekiirust ja kiirusvastupidavust, eelkõige kiiruspalli peal. Tabulelnd pool, ehk lae ja põrandakinnitusega kummidega pall. Eriti profit töötavad selle peal palju. See on just lööge ajastamise ja koordinatsiooni jaoks. Maisipall, ehk selline kerge rippuv pall, mille pihta lüües see pall, kui sa väga tugevalt lööd, siis liigub kiirelt ja kergelt ära, eks ole. Nii et seal on see löögi tabavuse moment ja õige distantsivalik oluline. Ja siis on veel ka tennispall. Vene koondise treeninglaagrites reeglina oli niimoodi, et mehed tulid, neil oli kummi otsas tennisepall, teise otsa panid boksikoti, kerisid selle kummi sinna boksi, või tähendab oma treeningkoti sanga külge ja lõid seda tennisepalli, nagu pirnpalli asemel. Oluline boksi löögitugevuse arendamiseks on boksi sein. Ehk see, et see vahend ei liigu sul eest ära, vaid sa pead sellest vahendist läbi lööma. Boksi seina peal ma reeglina kasutan seda vahendit profiboksijatel, aga ka küljelöökide tugevuse arendamiseks. Nii, läheme sportlase individuaalse varustuse juurde. Kõigepealt loomulikult, kui te treeningud korraldate, teil on see vajalik varustus olemas, siis on hea, et teil on mõned hüppenöörid seal, mõned topispallid, mõned tennisepallid ja kindad, isegi lapad, et sportlased saavad neid alguses laenata. Ütleme, no, kui hakkate endale varustust muretsema, siis see võib olla suhteliselt suur väljaminek, kui üks-kaks korda treenis käia. Et reeglina ütleme, on mingi aeg, kui sportlased hakkavad muretsema endale seda varustust. Näiteks selle ajal, kui mina alustasin boksi treeningutega, siis seda varustust väga saada ei olnud ja et kõik boksi kindad praktiliselt olidki klubi poolt ja boksi kotid samuti. Neid ei olnud kuskil poodides saada. No, tänapäeval saad Alibabast või ükskõik kus tellida endale, aga boksi varustusel on ka väga suur vahe. Et on oluline, et sa tead, et milline on hea varustus. Ja selline individuaalne varustus kujunebki välja erinevate varustuste proovimise puhul. Milline peakaitse kellele sobib, milline kinnas kellele sobib, millised on eelistused. Hambakaitsed kindlasti on esimene asi, mis boksijal peaks individuaalvarustusena olema. Enne kui te lähete paaris harjutuste juurde, peaksid hambakaitsed olema muretsetud. Kas või tavalist hambakaitsed ei ole vaja mingisugust kõrgtehnoloogiat siin. Mul on juhtunud kunagi oma treeneri alguskarjääri aastatel niimoodi, et no ma lasin ülikoolis poistel oma vahel eeskäega tõksida, aga juhtus niimoodi, et teine lõi otse vastu seda eesammast ja see eesammas lihtsalt murdus. See lihtsalt oli, no tabamus oli nii täpne, et peale seda ma mitte kellelgi ei ole lasnud ilma hambakaitseteta boksida. Mul on vahest, ütleme, treeninglaagris on kaasas ka paar hambakaitse sellist planku, mida saab siis kuuma veega soojaks lasta. Et vahest juhtub, et boksijad unustavad oma hambakaitsed kuskile maha, siis selline varu peab alati olema. Kindad peavad kindlasti olema sellised, mis on turvalised nii boksijale endale kui partnerile. Jällegi Kirilliga juhtus selline lugu enne Euroopa meistrivõistlusi, oli viimased sparingud ja kuna ütleme samal ajal oli koolitus ja treenerite koolitus ja samal ajal oli väga palju boksijaid seal koha peal, siis ei olnud aega kontrollida kindaid üle ja Kirilli vastasel olid sellised 10-untsised juba väga ära kulunud kindad. No paar lööki läks kulmu pihta, kulm katki ja noh, mõnes mõttes võib olla hea. Kirill puhkas hästi välja, tuli Euroopas viiendaks peale seda, aga jällegi sparringutel kinnaste miinimum kaal peaks olema noortel boksijatel 12 untsi, täiskasunutel boksijatel 14 untsi, 16 untsi.
kaitsepind on suurem sparringutel, boksijad kaitsevad ennast paremini ja teiselt on see, et läbi selle me arendame ka spetsiaalset vastupidavust, eriti käte lihastele. Enne suuri võistlusi ja võib kasutada kiiruse arendamiseks ja parema tunnetuse saamiseks võistluskindaid. Ehk reeglina maailma meistrivõistlustel ja Euroopa meistrivõistlustel on teada, mis marki kindaid kasutatakse, võib teha nende samade kinnastega, et nende kinnastega ära harjuda. Aga no, ütleme, kindad võivad olla väga suured. Näiteks profiboksis siin Helenius, kui käis Povetkiniga sparringutel, siis olid, meil oli 18 untsised kindad. Povetkini tiim ütles, et ei sobi, tõi meile 20 untsised kindad. Kindlasti võiks olla eraldi kotikindad, sellepärast, et kui te kasutate sparringukindaid või need kalleid kindaid, millega te teete, ütleme, sparringuharjutusi, boksi koti peal, siis need kindad lihtsalt lähevad kiirelt läbi. No, kotikindad, need väiksed kotikindad on head sellise tunnetuse saamiseks ja natuke kätte tugevdamiseks ja mitte liiga tugevate löökide andmiseks. Tehnika õpetamine, kiired löögid, neid võib teha, löögiseeriad, neid võib teha kotikinnastega. Profidel ma kasutan 8 ja 10 untsiseid kindad, ma annan neile need kindad kätte, see on käed korralikult ära, teibin ära ja seal me arendame nendega juba löögi jõudu. Ja samas see, et nad tunnetavad seda lööki, sellepärast nende profikindad on suhteliselt õhuksed. Tunnetavad seda löögi täpsust, löögi tugevust paremini. Ja siis käesidemed loomulikult, noh, mina alla 4,5 meetri käesidemeid ei treeningutel ega võistlustel üldse ei soovita. Et kunagi oli Aiba reeglites 2-2,5 meetrit olid kätte sidumiseks lubatud sidemete pikkus. Kuskil meditsiini konverentsil, mis toimus maailma meistrivõistluste raames, treenerid küsisid, et aga mis eesmärgil käesidemed on? Kas need on sportlaste käte kaitsmiseks? Jah. Aga miks need on siis 2,5 meetrit? Miks nad ei võiks olla pikemad? Keegi selle vastata ei oskanud. Järgmistel maailma meistrivõistlustel olid juba 4,5-meetrised sidemed lubatud. Nii et noh, vahest sellised aspekti ka tuleb. Et käesidemed peaksid jah vähemalt olema siin 4,5 meetrit. Treeningutel ma soovitan isegi pikemaid, vähemalt 5 meetrit, et need käed oleks korralikult kaitstud. Kätevigastused olid sel ajal, kui me kasutasime veel ka täiskasvanud meesboksijatel peakaitseid, siis käevigastused olid boksijatel kõige levinumad vigastused. Peale maskidest loobumist näovigastused ja haavad on kõige enim saadud vigastuste seas esikohal. Aga siiski käsi peame alati kaitsma, sest no, on olnud ka sellised boksijad, kes on suutnud ühe käega matsi võita, aga kui sa ikkagi oma käe treeningutel kuskil ära lööd, siis tead, et ega sest väga head nahka enam ei saa. See käsi teeb kogu aeg valu, see tekitab kartust ja see vigastus ainult paheneb, kuna reeglina valu tekitavad need väiksed luud, mis on randmete vahel. Või siis võib olla ka niimoodi, et sealt on mõni sidemekene läinud katki ja siis see käsi läheb täitsa tuksi, läheb paistesse ja sellega on väga valus lüüa. Sellised vigastuste pausid võivad olla 3 kuud, pool aastat, vahest see ka võib isegi lõpeda karjääri lõpetamisega. Nii nagu ma rääkisin, näiteks oli selle Ainar Karssoni ja tema vastase Ville Hukkaneni juhtumil. Et Hukkanenil oli juba 3 korda varem kätt opereeritud, kuna ta oli väga tugeva löögiga juba noorest peale ja lõpetas karjääri 20-aastaselt, kuna kätt oli opereeritud juba 3 korda ja viimane kord, kui kätt murdis, siis juba sportlane ise ei uskunud ega tahtnud jätkata. Peakaitse on oluline kasutada igal treeningul. Mida parem peakaitse, põsekaitsetega, lõuakaitsega, seda parem. Sest
peakaitse eesmärk on ikkagi kaitsta nägu eelkõige, aga kaitsta pead ehk oimu kohti ja kukla kohta, kuna sealt on pea kõige, pealuu kõige nõrgem. Hea peakaitse on väga oluline boksi ja pikaajalise karjääri puhul. Samuti see peakaitse, kuidas ta istub pähe, et kui ta hakkate sparringut tegema, võtate mingi suvalise peakaitse, see peakaitse hakkab peas ringi käima, no siis ei tule sest matsist ka midagi kui sparringust. Minul juhtus endal niimoodi, et noorte maailma meistrivõistlustel 94 Istanbulis anti selline peakaitse, mis mulle nagu üldse pähe ei sobinud. Et tõmmati kuidagi krõpsudega kinni, see oli vajus silmadele. Matsi ajal, no, kui peakaitse silmadele vajub, mis siis teed ajal lõua püsti, et midagi näha ja sealt tuli põmm-põmm. Nii et kaotasin selle matsi punktidega puhtalt, ütleme selle peakaitse pärast. Kubemakaitsed on kohustuslikud meestel, võistlustel, naistel on soovituslikud. Kubemakaitsed treeningutel võib olla natukene suurem bandaas, mis pannakse näiteks treeningpükste peale. Võistlustel nad peavad olema alati pükste all, ehk nad peavad mahtuma selle pükste alla. Võivad olla sellised suured kerekaitsega bandaasid või siis täitsa tavalised sellised munakaitsed nõnda öelda. Boksi saapad ehk on väga mitmeid erinevaid stiili boksi saapaid. Mina eelistan boksi saabaste valikul selle boksi saabaste põhjapinda, kui hästi see põhi peab. Reeglina ütleme, kui boksi saapad on libedad, on laud põranda peal raske teha treeningud. Ehk kui nad on sellise tugeva kummiga, kõvad plastikust, siis nad hakkavad libisema. Kui nad on kummise põhjaga, siis see kummise põhjaga saabas tavaliselt peab paremini. Hüpits ja tennise pall, need on reeglina boksi ja sellised enda isiklikud varustused, mis on alati kaas sellepärast, et kui te lähete isegi välja trenni tegema, kevadel juba ilusad ilmad või suvel, siis hüpitsad ja tennise palli me ikkagi kasutame erinevate koordinatsiooni harjutuste ja rütmi harjutuste tegemiseks. Boksial peavad need kaasas olema, et treener ei pea need kuskile kaasa vedama metsa. Ehk te loote treeningtingimused kõigepealt. No hea, kui on saal olemas, te lähete kuskile klubisse treeneriks, aga kui on vaja luua sellised tingimused, siis need on need aspektid, millega te peate arvestama. Treeninggruppide organiseerimine on siis teine aspekt, ehk te peate vaatama juba vanuse ja selle füüsilise arenguastme ja motivatsiooni põhjal, et kellele te millist gruppi soovitate. Kas teete puhtalt naistele gruppi või teete sparringu gruppi või teete noorte spordigruppi, teete tehnika gruppi, teete ringtreeningu gruppi. Ükskõik milline, aga on hea, et te nagu organiseerite need treeningud vastavalt sellel ära. Mina ise näiteks viin treeningud läbi niimoodi, et mul on kindlad tehnikatrennid, näiteks Zoomi kaudu teeme ainult puhtalt tehnikatrenni, siis on lapade trennid, millel viimistleme tehnikat individuaalselt, siis on füüsilise ettevalmistuse trennid, kus me töötame boksi koti peal, teeme crossfit harjutusi, teeme topispalliga harjutusi ja siis on sparringud. Ja sellel eraldi on eelnevalt veel on tehnilist taktikaline ettevalmistuse trennid, kus me keskendume puhtalt partneriga tööl tehnilist taktikalisele ettevalmistusele, löögid, kaitsed, kombinatsioonid. Ehk see on siis selle õppetreening töö korraldamise puhul oluline, et te hakkate kõigepealt nende lihtsamate harjutuste peale. Koolilöögid, boksi seisang, need peaks iga sportlane enne kõigepealt selgeks saama, enne kui üldse kindaid kätte tõmbame. Peale seda varjuboks. Varjuboksi sportlane peaks oskama juba ise lööke ja kaitsevõtteid kasutada. Peale seda võime teha tingvõistluse, kus sportlased näiteks vasaku käega saavad oma vahel võistelda.
või siis lähivõitlus, kui on juba lähivõitluse löögid selgeks, siis ainult kehasse löömine, kehasse löökide eest kaitsmine. Peale seda, kui oleme korraldanud juba tingvõistlusi, võib liikuda sparringute juurde. Sparringute juurest edasi järgmine etapp on kontrollvõistlused, klubisisesed võistlused või ütleme, kui klubis on vähe rahvast, siis klubide vahelised võistlused. Lepite kokku, et okei, me tuleme teie juurde sparringut tegema, teeme sellise kontrollmatsi. Ja peale seda võib juba edasi liikuda rahvuslike võistluste ja lahtiste ringide juurde, kus on ametlikud võistlused. Selleks peavad juba dokumentid korras olema, sparringute ja kontrollvõistluste puhul neid vaja ei ole. See on, ütleme, õppimine ja ettevalmistus ametlikeks võistlusteks. Ja soovituslikult siis rahvuslikud võistlused esimesena ei ole Eesti meistrivõistlused. Nagu teate, siis on nõue see, et kolm võistlusmatsi aasta jooksul peab olema vähemalt peetud, et Eesti meistrivõistlustel osaleda. Kui Eesti sisestel võistlustel hästi läheb, siis võib edasi liikuda juba rahvusvahelistele võistlustele, omandada rahvusvahelist kogemust ja treeningtegevuse juurde loomulikult kuulub ka treeninglaagrite korraldamine. Paljudes maakondades on niimoodi, et kohalik omavalitsus, kes annab teile pearaha, siis nõuab seda, et ka kord aastas viiksite läbi ühe treeninglaagri. Ja no, see on ka üks põhjus, et miks ma korraldasin treeninglaagreid näiteks Pärnus, Otepääl, kuna palju oli sellised klubisid, kelle lihtsalt ei olnud ressurssi, ajalist ressurssi või oli vähe sportlasi ja ei olnud võimalus oma sellist treeninglaagrit korraldada. Ja siis no, me tegime erinevad grupid, olid seal algajate grupid, olid sportlaste grupid ja siis olid nende sportlaste grupid, kes valmistusid suuremateks võistlusteks ette. Aga jah, siis oli erinevad treenerite kontingendid, ühed treenerid tegelesid noorte treeningutega, teised tegelesid sportlaste ja kolmandat juba tippsportlaste ettevalmistusega. Et olid nõnda öelda treenerite kollektiivid. Ehk treeningtegevuse planeerimisel on see siis saalis koha peal või on see siis võistlustel või treeninglaagris, siis on hea, kui on treenerite ja klubi liikmete kollektiiv. Alati kõiki pea olema treenerid, omava treeneri litsentsi, tegevusi võib olla mitmeid. Ehk töökorraldus klubis üks asi ja teine asi ka ütleme lapsevanemate kaasamine, inimeste kaasamine, teised on lihtsalt, kes veavad võistlustele, aitavad transporti korraldada, aitavad boksi saali korrastada, aitavad boksi ringi üles panna, siis kohtunikud, kes käivad sportlastega kaasas ja on abiks ka ütleme kontrollsparringute korraldamisel, tegutsevad seal ringi kohtunikuna ja nii edasi. Et see on väga oluline, et ei oleks ühe inimese klubisid, vaid teil on klubis nõue või klubi juba registreerite, et teil on raamatupidaja. Täpselt samamoodi peab teil olema klubi administratsioon. Et ei oleks ainult niimoodi, et olen treener, olen president, olen ainukene juhatuse liige. Ja oleks ikkagi leida selline kollektiiv inimesi sinna juurde, kes aitavad, kas ütleme marketingiga, aitavad seal mingit sotsiaalmeedia platvormi üleval pidada või nii edasi. Et see töökorraldus klubis ja rollide jagamine on oluline, et treener ei tõmbaks ennast ajaliselt kinni ja ei väsitaks ennast liiga palju. Sellised suuremad kollektiivid ja omavaheline koostöö on ka võimalik, alati ei pea olema, ütleme, väga, väga suur klubi, aga omavaheliste rollide jagamine, ütleme ka linna piirkonnas või maakonna piirkonnas on võimalik. Teistega koostöö. Treeningtegevuse planeerimise ja juhtimise osas on oluline informatsiooni kogumine. Informatsiooni kogumine tähendab seda, et te kogute infot oma sportlaste kohta. Ta käib teil meditsiinilisel ülevaatusel, te saate teada tema tervise kohta ja need on väga delikaatsed isikuandmed tänapäeval, need ei tohi kuskil vedelema jääda. Ja samuti ei või need olla kuskil arvutistel lihtsalt niisama, et kui keegi murrab teie arvutisse sisse, siis ta saab kellegi isikuandmeid. Et need on, nende eest võib väga suure trahviga saada. Et see informatsiooni
kogumine ja töötlemine, selleks on teie klubi poolt, te peate määrama ühe isiku. Ehk selle spordiregistris peab olema teil klubi isiku andmete töötleja nimi, kes administreerib seda. Seal on omad nõuded, te peavad olema turvalisuse programmid, ütleme arvutis, kui te kogute neid arvutis, või siis peab olema lukustatud kapi taga need isiku andmed, mida te kogute. Tervise andmed, teine asi on muidugi, kui me teeme mingisuguseid teste, siis nende testide andmeid ei tohi esitada kuskil sotsiaalmeedias või panna isegi kuskil edetabelit üles tänapäeval, et näiteks isegi hinnete väljapanek, Juss sai 5, Juhan sai 4, Karl sai 3, sellist asja tänapäeval ei ole ka lubatud teha. Et see informatsiooni kogumine, töötlemine, avaldamine, kui on tegemist isiku andmetega, siis peab alati olema selle isiku nõusolek. Ja testide puhul ka on hea, kui see nõusolek on teil eelnevalt olemas. Või siis küsite lihtsalt, tegin sellise testi, eks ole, et nüüd ma tahan jagada või rääkida mõne spetsialistiga selles osas, et kas ma võin neid andmeid kasutada. Suuline vastus on piisav. Vastavalt sellele saame otsuseid vastu võtta ja realiseerida. Näiteks tuli spordimeditsiini testis tuli ilmseks, et ütleme, aeroobne vastupidavus oli kehva, vererõhk oli kõrge, ei taastunud ära, pulss ei taastunud ära. Loomulikult võtame otsuse vastu, mis see tähendab, teeme uue treeningplaani, anname sportlasele rohkem aega metsajooksu jaoks ja aeroobsete võimete parandamise jaoks. Ja mis on etapiline, jooksev ja operatiivne kontroll? Etapiline kontroll on just see, et kui me teeme näiteks mingisuguse treeningplaani või mingi kindla aja jooksul üks treeninggrupp valmistab ette, viime neile lõpus testid läbi või teeme kontrollsparingud, siis me näeme, et millised muutused on teatud treeningu etapil toimunud. No näiteks praegu alustasime Kirillile kehalise ettevalmistuse üldjõu ja jõu vastupidavuse arendamisega, sest selles oli puudujääk kõige suurem. Oleme 4 nädalat teinud, tegime uuesti testid ja peale seda teeme uue selle programmi, mille järgi hakkame juba jõudu arendama. Järjest spetsiifilisemaks läheme. Jooksev kontroll tähendab seda, et me iga treening jälgime sportlast või iga nädal vaatame, millised näitajad sportlasel on, kui tihti ta trennis käib üldse, kui palju ta puhkab ja nii edasi. Operatiivne kontroll on see, et ma treeningu vältel näiteks mõõdan sportlase pulssi, mõõdan vererõhku, mõõdan kehakaalu. Operatiivselt kontrollin, mõõdan kogun informatsiooni. Et see on oluline, kui me nüüd hakkame ütleme üldse mingisugust treeningut planeerima ja ette valmistama. Ja algajate boksijate õppega seotud küsimuste lahendamisel peab treener oma igapäeva töös toetuma peamistele pedagoogika põhimõtetele. Ja nende pedagoogiliste protsessi peamisi nõudeid väljendab põhimõtete teadmine ja rakendamine, võimaldab seda treeneri õppeprotsessi õigesti organiseerida ning õpilastele vajalikud eriteadmised, harjumused ja oskused edukamalt ja kiiremini anda. Kõigepealt võtame teadlikkuse põhimõte. Ehk õppematerjali omandamine peab toimuma teadlikult ja läbimõeldud. Selleks peab treener selgitama õpilastele just olümpiabokse ajalugu, olemust, filosoofiat. Kindlasti oluline see, et te pöörate rõhku sellele, et boks kui kahevõitlusala on enesekaitseala. Kui ütleme tänaval kakelda ja jääda kuskil ütleme, minna halba nimekirja, siis see ei ole hea ei spordiala arengule rahvuslikult ega ka sellele treeninggrupile. Et noh, minu isal oli selline kord, et kui keegi kuskil kakles, jäi vahele,
käis politseis, siis ta enam treeningutel käia ei saanud. Et see on väga oluline, et te õpetate oma sportlastele õige filosoofia. No, ma arvan, et tänapäeval päris vähesed tulevad sellepärast trenni ja boksi õppima, et kellelegi lihtsalt peksa anda. Aga üsna rohkem inimesi tulevad sellepärast, et tunda treeningust mõju ja osata ennast kaista. Mul on siin Soomes üks treeningugrupp, kus üks täiskasvanud mees tuli boksima sellepärast, et ta ütles, et ma pean oskama oma lapsi ja oma peret kaitsta ja olema piisavalt heas füüsilises vormis. Nii et motivatsioonid võivad olla erinevad. Aga filosoofia, treeneri filosoofia kandub väga palju õpilastele edasi, mida siis selle sportliku treeningu jooksul tahetakse saavutada. Boksijate meisterlikkus tähendab vastase oskuslikku ülemängimist, kaitse ja rünnaku ja kombinatsioonide kasutamist. See tähendab seda, et boksija teadvustab, et jah, mul on vaja need asjad selgeks õppida. Peame oskama ründelööke, kohtamislööke, vastulööke, peame oskama liikuma õigesti, peame valdama õiget boksitehnikat. Treener ise peab valdama seda boksitehnikat hästi. Kui ei valda, siis jah, võib seda lisa kasutada, aga õpetamisel võib demonstreerimisel kasutada ka teist boksijaid, pildimaterjale, videomaterjale. Ja see on siis teadlikkuse põhimõte. Ehk treener teab, mida ta õpetab ja kuidas ta õpetab. Aktiivsuse põhimõte. Aktiivsuse põhimõte on see, kui treener püüab treeningul sportlasi aktiivselt stimuleerida ja ehitama treeningut üles nii, et see oleks osalejatele huvitav. Praktilise treeningu ajal peab treener osalejate uudishimu ja initsiatiivi igal moel toetama. Ja pidevalt pedagoogilist takti tunnest üles näitama ja vältima oma autoriteediga osalejate initsiatiivi ja aktiivsuse mahasurumist. Ainult suunates need soovitud eesmärkide saavutamisel. No näiteks sparingute puhul, kus ma näen, et teine üritab ütleme madalama tasemega boksijat, mitte nii kogenud boksijat, mitte füüsiliselt nii heas seisus olevad boksijat, kauti lüüa, siis ma lõpetan selles sparingu lihtsalt ära. Alguses ma ütlen paar korda, selgitan, milleks see sparing üldse vajalik on ja kui sellest aru ei saada, siis lihtsalt lõpeb sparing ära sellepärast, et minu kui treeneri esmane ülesanne on kõiki oma boksijaid kaitsta, mis sest, et üks on parem kui teine. Tähendab, alati ei saa 100% ütleme välja laduda endast kõike. Kui on jah, kaks tugevat sportlast oma vahel, siis ka ikkagi põhimõte on see, et boksijad õpiksid mitte teinetest maha lööma, vaid õpiksid taktikalisi erinevaid nüansse. Ja siis on palju sellised asju, kus te peate boksijad motiveerima üldse treeningule tulema, või siis treeningutel, kui boksija on väsinud, ei jaksa motiveerima neid. See on aktiivsuse põhimõte, et treener aktiivselt sekkub treeningusse. Ei ole passiivne, ei vaata pealt ja ei lase boksijatel teha, mida nad ise tahavad. Näitlikkuse põhimõte on siis see, kui treener oskab õigesti näidata ette, oskab demonstreerida või kasutab selleks vajalike pilte, videofilme. Tänapäeval on see eriti lihtne, aga te peate lihtsalt teadma seda õiget materjali. Et boksijad tänapäeval päris palju vaatavad igasugused YouTube videosid ja matse ja filme ja hakkavad imiteerima seda, et see nüüd päris hea ei ole. Ja on ikkagi, kui treeneril on kontroll ja treener suudab öelda, mis on hea liigutus, milline on halb liigutus. Ja süstemaatilisuse põhimõte on see, kui on selline treeneril oma selline välja töötatud ratsionaalne boksitehnika ja taktika õpetamise süsteem. Mina töötasin selle niimoodi välja, et kui ma olin boksitreeneri praktikal ülikoolis, siis 3 kuu jooksul ma olin klubis praktikal, ma pidin tegema iga nädal 3 tunni konspekti.
Ühes kuus mul tuli siis seega 12 tunni konspekti, kolme kuu jooksul 36 tunni konspekti, kõik erinevad. Ja ma ehitasin selle üles niimoodi, et see oli nagu boksitehnika algõpetus. Kooliliigutused, harjutused, otselöögid, kaitsed otselöökide vastu, vastulöögid, kontralöögid otselöökide vastu, üksikud otselöögid, topeltlöögid, pähe ja kehasse, kolm lööki. Kas seeriana või kombinatsioonina. Ja see töötab siia maani, et väikeste muudatustega, kui tuleb uus grupp, eks ole, me hakkame selle sama asjaga tööle. Boksitehnika võibolla natuke on muutunud, tulnud uusi asju juurde, ma võtan need treeningusse sisse, aga põhimõtteliselt on üles ehitus mingile kindlale süsteemile. Täpselt samamoodi füüsiliste harjutuste ettevalmistamisel. Seda me hakkame teiega harjutama, et me teeme kõigepealt nii soenduse plaanikonspekti, tunni põhiosa plaanikonspekti ja tunni lõpetava osa plaanikonspekti. Ja kui need asjad on meil selged, siis peale seda iga üks võib luua endale sellise süsteemi. Aga vastavalt sellele, et me teame, et me teeme asjad õiges järjestuses, teeme õiged harjutused õige koormusega ja intensiivsusega. See on siis süstemaatilisus. Kui me läheme omandatavuse põhimõtte juurde, siis treeneril tuleb oma töös pakkuda erinevaid variante omandada teatud tehnikaid ja asju. Sest meil on erineva intellektuaalse, taktikalise, tehnikalise ja füüsilise ja moraalse ettevalmistusega sportlasi. Ja on loomulik, et sellest tulenevalt iga sportlane valib vähe erineva viisi või stiili, mis saab selle sportlasele individuaalseks maneeriks. Ühe boksija puhul toimivad asjad tingimata ei toimi teise boksija puhul. Näiteks, kui boksija on pikk, siis te õpetate temale otselööke distantsil, aga kui on lühike boksija, siis otselöökidega distantsil ta edu ei saavuta. Järelikult on vaja õpetada talle rohkem lähivõitlust ja kombinatsioone. Aga samuti pikem boksija peab oskama lähivõitlust ja kombinatsioone, eelkõige kaitsma, sooritama vastulööke, et mitte lühemale boksijale lähivõitlus alla jääda. Kinnistumise põhimõte seisneb kordustes. Et mida rohkem me kordame neid harjutusi, mida rohkem me teeme, seda pikemale see liigutus kinnistub. Sellepärast on väga oluline, et treener annaks tagasisidet nende liigutuste kohta. Kui on vale liigutus, siis te peate selle liigutuse katkestama, näitama ette õige liigutuse. Kuni boksija õpib selle õige liigutuse, siis saab hakata seda liigutust alles kinnistama. See kinnistumine toimub läbi närvisüsteemi ja närvisüsteemi jääb selline jälg, mida öeldakse liigutusvilumuseks või liigutuse mustriks. Ja nüüd, kui seda liigutusvilumust või liigutuse mustrit hakata muutma, siis see on tunduvalt suurem töö, kui algselt õiged asjad siis selgeks teha. Kuidas see toimub siis erinevate meetodite ja erinevate vahendite kaudu, sellest ma räägin teile järgnevalt, kui me hakkame rääkima ka treeningu ülesehitusest. Et kui boksikooli omandada, siis see boksikool omandub reeglina kuskil pooleteist aasta vältel. See oleneb sellest, kui hästi boksisportlane omandab seda, kui tihti teil treeningud on, kui efektiivselt te treenite. Praegu korona ajal tulevad pausid sisse, on loomulik, et me peame tulema nende baaselementide juurde tagasi, tegema neid võimalikult palju, et meil hakkaksid kinnistuma mingid teatud asjad. Näiteks, kui ma tahan saada keharaskuse ülekannet jalalt jalale boksijale, siis ma pean tegema neid keharaskuse ülekande harjutusi. Ehk juurde viivad harjutused boksitehnika õppimiseks. Kui ma tahan, et boksija õpiks õigesti lööma otse lööke, siis ma pean tegema vastavalt harjutusi. Kas lööma tennispalli pihta, saama samuti keharaskuse sinna taha, kere pöörde rakendust, hindama, analüüsima neid, andma tagasi siis, et need harjutusi kõigepealt teha imiteerivalt, peegli ees, kaamera ees,
ja peale seda partneriga. Ja et noh, need harjutused tuleb teha pidevalt, kuna ütleme, kui treeningutel on pausid sisse tulnud, need harjutused ei ole veel kinnistunud, siis te peate natukene võtma sammu tagasi, alustama nende harjutustega uuesti. Sellepärast pikaajaline selline kooli loomine, pikaajaline treening on oluline, et ei tuleks treeningu pausi sisse. Et boksi oskaks ise treenida, ise seisvalt lüüa erinevaid lööke, teha kaitseid võimalikult hästi, selleks peavad tal olema juba need liigutused kinnistunud, enne kui te hakkate partneriga tööl peale. Kui te hakkate partneriga tööl peale, siis esimesena boksijal tekib hirm, tekib selline psühholoogiline pidurdus, ehk organismi närviprotsessid hakkavad pidurduma ja kui need närviprotsessid pidurduvad, siis see avaldab mõju sellele liigutusjäljale, liigutusmustrile ja see löök tuleb hoopis teistmoodi välja. Sellepärast me peame võimalikult kaugele viima selle protsessi, et saada õiged liigutused, sellepärast, et boksija oma liigutusi nii hästi ei kontrolli sparringutel või esimene asi, kui me tõmmame kindlad kätte. Siis tekib juba selline löögihirm, mis boksijad hakkavad tegema selle asemel, et teha blokeerimisliigutust, hakkavad hoopis pead ära peitma, hakkavad eest ära jooksma. Et jah, sellised asjad. Löögid, kaitsed kõigepealt korralikult selgeks, kinnistada ja peale seda hakata siis tööle. Nii, kas on praegu küsimusi, sest selle osaga ma praegu lõpetaks, enne kui me alustame siis tunni ülesehitusega ja meetodite ja vahendite valimisega ja vaatame siis konkreetselt juba, et kuidas boksitehnikat õpetada, milliste liigutustega ja milliste harjutustega.